Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Thumma ila arwahi jami'i ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa abaihi wa ummahatihi wa azwajihi wa alihi wa dhurriyyatihi wa jami'i sahabati ajma'in wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wal awliya'i wa syuhada'i was salihin wal musannifin, khususan Maulana Sultanul Awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Thumma ila hadrati jami'i awliya'i tis'ah alladzina ballaghud dina fi Jawa, khususan Syekh Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati Cirebon. Thumma ila hadrati Al-Muhaqqiq Al-Imam As-Sayyid Abdullah Al-Hadrami Ibn Umar. Thumma ila hadrati Syekh Muhammad Nawawi. Ila hadrati jami'i masyayikhina, khususan syekhina wa murabbi ruhina Ki Al-Hajj Maimun Zubair wa Ki Al-Hajj Junaidi Anas wal Habib Hud bin Muhammad bin Umar bin Yahya, usulihim wa furu'ihim wa hawashihim syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. As-sadisu. As-sadisu utawi kang kaping 6 dari syarat-syarat salat. As-sadisu utawi kang kaping 6 iku ayyakuna yenta ana sopo al-musalli wong kang salat iku ayyakuna yenta ana sopo al-musalli wong kang salat ana iku musliman wong Islam. Bahwa syaratnya orang yang sholat itu dia berstatus muslim. As-sabi'u utai kang kaping 7 iku ayyakuna. Iku ayyakuna yenta ana sopo musalli. Iku ayyakuna yenta ana sopo musalli. Seorang musalli, orang yang sholat itu iku aqilan wong kang duweni akal. Iku aqilan wong kang duweni akal. Syarat yang ketujuh bahwa keadaan musalli dia dalam keadaan orang yang berakal. Yang akalnya berfungsi. Oleh karena itu fal majnunu mangka utawi wong gila, wong edan. Fal majnunu mangka utawi wong edan. Wasobiyulan bocah cilik. Wasobiyulan bocah cilik. Alladzi lam yumayyiz. Alladzi lam yumayyiz kang durung tamyiz sopo sobi. Oleh karena itu seorang yang gila, orang gila, anak kecil yang belum tamyiz
yang belum bisa membedakan antara yang benar dan yang salah, ikula sholata, ora wajib sholat, iku tetep. Ikula sholata, ora wajib sholat, iku tetep. Ikula sholata, ora wajib sholat, iku tetep alaihima ingatase majnun lan sobi. Orang gila, anak kecil yang belum tamyiz itu tidak ada kewajiban untuk sholat bagi keduanya. Tamyiz adalah usia di mana seorang anak dia sudah bisa makan sendiri, minum sendiri, dan cebok sendiri. Itu ukurannya. Jadi kalau ada anak kecil, dia usia 3 tahun, makan masih disuapin, minum masih diambilin, ataupun cebok masih dicebokin oleh orang tuanya, berarti belum tamyiz. Meski dia berusia 10 tahun, 15 tahun pun belum tamyiz. Lah, kalau sudah baligh, maka tetap berkewajiban untuk sholat. Wala tasihhu lan ora sah opo sholat. Wala tasihhu lan ora sah opo sholat min huma sangking majnun lan sobi. Kewajiban sholat belum ada jika sholat dilakukan oleh keduanya, maka tidak sah. Di sini dijelaskan wadhabitut tamyiz fitifli ay yasira bihaitsu ya'kulu wahdahu wa yashrabu wahdahu wa yastanji wahdahu. Definisi atau ukuran tamyiz pada anak kecil adalah ketika ia sudah bisa makan sendiri, tidak disuapin, minum sendiri, dan cebok sendiri. At-taminu utai kang kaping 8. At-taminu utai kang kaping 8 yang ke-8 dari syarat sholat. Iku antakuna yenta ana. Iku antakuna yenta ana sopo almar'atu wong wadon. Khusus untuk perempuan, syarat yang ke-8 ini, seorang perempuan dalam keadaan iku naqiyatan bersih. Iku naqiyatan bersih minal haidi sangking haid. Iku naqiyatan bersih minal haidi sangking menstruasi wan nifasi lang nifas. Seorang perempuan khusus syarat ini ketika sholat maka dalam status dia tidak sedang menstruasi juga tidak sedang mengeluarkan darah nifas. Maka dari itu fal haidu mangka utawi wong wadon kang haid. Fal haidu mangka utawi wong wadon kang haid. Wan nufasa ulan wong wadon kang nifas. Fal haidu mangka utawi wong wadon kang haid wan nifasu lan wong wadon kang nifas. Iku la tasihhu ora sah. Iku la tasihhu ora sah opo sholatuhuma sholate haid lan nufasa. Opo sholatuhuma sholate haid lan nufasa. Pun di samping kalau ia sholat maka haid ataupun orang yang nifas tidak sah. Di samping itu pula apakah berkewajiban untuk mengqadha? Wala qadha alan ora ana qadha iku wajib. Wala qadha alan ora ana qadha iku wajib alaihi ma ingatase haid lan nufasa. Wala qadha alan ora ana qadha iku wajib alaihi ma ingatase haid lan nufasa. Misalkan selama ia menstruasi otomatis kan tidak boleh sholat. Selama 7 hari dia meninggalkan sholat.
karena tidak boleh dilakukan olehnya. Apa kewajiban untuk membayar, kewajiban untuk mengqadha? Tidak wajib. Tapi ini ada kaidah begini. Fa inda khola mangkalamun manjing opo al waktu. Fa inda khola mangkalamun manjing opo al waktu. Wahia hale utawi wong wadon. Wahia hale utawi wong wadon iku tahiratun suci. Iku tahiratun suci. Fatoro mangka anyar teka. Kemudian datanglah fatoro mangka anyar teka alaiha ingatase wong wadon. Opo al haidu haid wan nifasulan nifas. Wan nifasulan nifas. Ba'da an mado sawise yenta berlalu. Ba'da an mado sawise yenta liwat atau berlalu opo ma waktu yasa'u kang kamot opo ma. Yasa'u kang kamot opo ma wajibatis sholati ing piro-piro kewajibane sholat. Yasa'u kang kamot opo ma wajibati tilka sholati ing piro-piro kewajibane mengkono sholat. Wajibati tilka sholati ing kewajibane mengkono sholat. Wajaba mangka wajib. Wajaba mangka wajib alaiha ingatase wong wadon. Maka wajib baginya opo qadha uha ngodoni sholat. Wajaba mangka wajib alaiha ingatase wong wadon opo qadha uha ngodoni sholat. Ketika ada kasus orang perempuan masuk waktu zuhur dalam keadaan suci. Masuk waktu zuhur dalam keadaan suci. Baru 5 menit, belum sempat sholat, baru mau siap-siap misalkan, atau belum siap-siap, tiba-tiba datang bulan. 5 menit berlalu, waktu zuhur datang bulan. Sementara dia belum sempat sholat zuhur. Maka sholat zuhur tadi wajib diqadha nanti kalau sudah selesai haidnya. Intinya, kalau sudah masuk waktu sholat kok belum sholat lalu datang bulan ataupun nifas, maka sholat tadi menjadi hutang yang harus dibayar, harus diqadha. Itu kalau datang bulan. Ini ada kaidah kalau selesainya menstruasi. Wa idzan qata'a. Wa idza in qata'a lan ing dalem nalikane mampet. Wa idzan qata'a lan ing dalem nalikane mampet, berhenti. Wa idzan qata'a lan ing dalem nalikane mampet opo al haidu haid wan nifasulan nifas. Kalau tadi kasus awal mula haidnya, datang bulannya, awal mula datang bulan. Kalau ini kasus selesainya datang bulan. Darah berhenti. Wa idzan qata'a ing dalem nalikane mampet. Berhenti opo al haidu haid wan nifasulan nifas. Sementara walam ya'ud lan ora balik opo getih. Walam ya'ud lan ora balik opo getih.
walam ya'ud lan ora gak balik opo getih. Benar-benar darahnya mampet, selesai tuntas, nggak ada lagi kembali darah keluar. Fa'ingkana mangkalamun ana sopo. Fa'ingkana mangkalamun ana. Fa'ingkana mangkalamun ana opo mampete geti. Fa'ingkana mangkalamun ana opo mampete geti. Iku fi waktu subhi, ing dalam waktu subuh. Awid zuhri atau waktu zuhur. Fa'ingkana lamun mangkalamun ana opo mampete geti iku fi waktu zuhri, fi waktu subhi, ing dalam waktu subuh. Awid zuhri atau waktu zuhur. Awil maghribi atau waktu maghrib. Ketika seorang perempuan darah berhenti tuntas di waktu subuh atau waktu zuhur atau waktu maghrib. Waktu subuh udah masuk waktu subuh, darah berhenti. Masuk waktu zuhur baru 5 menit adzan, darah benar-benar berhenti tuntas, nggak kembali lagi. Waktu maghrib tuntas. Walau baqiyalan senajan tersisa. Walau baqiyalan senajan tersisa minhu saking waktu. Walau baqiyalan senajan tersisa minhu saking waktu. Opo qadru ma kadare waktu. Walau baqiyalan senajan tersisa minhu saking waktu opo qadru ma kadare waktu. Yasa'u kang muat opo ma. Yasa'u kang muat opo ma. Allahu Akbar ing mengucapkan Allahu Akbar. Takbiratul ihram. Yasa'u kang muat opo ma Allahu Akbar ing mengucapkan Allahu Akbar. Wajaba mangka wajib opo qada'u dzalikal fardi. Wajaba mangka wajib opo qada'u dzalikal fardi ngodoni mengkono fardu. Opo qada'u dzalikal fardi ngodoni mengkono fardu. Jika seorang perempuan berhentinya darah itu pada waktu subuh, zuhur, maghrib, meski waktu yang tersisanya hanya cukup untuk hanya cukup untuk melafalkan Allahu Akbar. Misal, ada seorang perempuan tuntasnya darah, berhentinya darah, mampetnya darah itu waktu zuhurnya tersisa hanya setengah menit. Misalkan waktu waktu zuhur masih haid, terus masih haid. Waktu asar misalkan jam 15, berhenti jam 14:59 detik. Jam 14:59 menit. Berarti kan waktu zuhur tinggal 1 menit. Waktu zuhur tinggal 1 menit. Waktu zuhur tinggal 1 menit, darah mampet. Maka dia berkewajiban untuk mengqadha sholat zuhur tadi. Berhenti darah di awal waktu, dia wajib untuk melakukan sholat zuhur tadi. Betan mandi, sholat zuhur. Kalau berleha-leha tidak cepat dilaksanakan sampai waktu asar, misalkan perempuan masih ragu, khawatir keluar lagi, nanti saja mandinya asar, berarti sholat zuhur tadi wajib diqadha.
Atau sholat maghrib, berhenti darah di waktu maghrib, sama dengan kasusnya berhenti darah di waktu zuhur. Berhentinya darah di waktu subuh, zuhur, dan maghrib itu gambarannya sama. Meski berhentinya di waktu yang tadi itu tinggal beberapa detik, tinggal beberapa menit lagi, itu wajib untuk mengqadha sholat tadi. Sekarang wa ingkana lan lamun ana apa mampete getih. Wa ingkana lan lamun ana apa mampete getih iku fi waqtil asri ing dalam waktu asar. Wa ingkana lan lamun ana apa mampete getih iku fi waqtil asri ing dalam waktu asar. Iku fi waqtil asri ing dalam waktu asar awil isya'i atau waktu isya. Walau baqiya lan senajan tersisa. Walau baqiya lan senajan tersisa minhu saking waktu. Minhu saking waktu opo qadruma kadare waktu. Walau baqiya lan senajan tersisa minhu saking waktu opo qadruma kadare waktu. Ya sa'u kang muat opo waktu atau kang muat opo ma Allahu Akbar ing melafalkan Allahu Akbar. Ketika mampetnya darah itu di waktu asar atau waktu isya. Ketika mampetnya darah, berhentinya darah, tuntasnya darah haid itu di waktu asar atau waktu isya. Meski waktu asarnya tinggal beberapa menit lagi. Meski waktu isyanya tinggal beberapa menit lagi, tinggal beberapa bahkan detik lagi yang hanya muat untuk melafalkan Allahu Akbar. Ketika berhentinya di waktu asar intinya, maka wajaba mangka wajib opo qada'u dzalikal fardi. Wajaba mangka wajib opo qada'u dzalikal fardi mengqadha mengkono salat fardu. Opo qada'u dzalikal fardi ngodoni mengkono fardu salat fardu. Qada'u dzalikal fardi ngodoni mengkono fardu. Walladzi lan salat qablahu kang sedurunge al fardu. Walladzi lan salat walladzi lan fardu qablahu kang sedurunge alladzi. Walladzi lan salat fardu qablahu kang sedurunge alladzi. Yakni wa huwa utawi alladzi wa huwa utawi alladzi iku adzuhru waktu zuhur atau salat zuhur awil maghribu atau salat maghrib. Wa huwa utawi alladzi iku adzuhru waktu zuhur awil maghribu atau salat maghrib, salat zuhur atau salat maghrib. Jadi kesimpulannya seperti ini. Ketika seorang perempuan berhentinya darah itu di waktu asar atau isya, maka berkewajiban untuk mengqadha salat asarnya dan salat sebelumnya, yakni salat zuhur. Ketika seorang perempuan berhenti darah di waktu isya, maka salat maghribnya juga wajib diqadha. Jadi terbawa salat sebelumnya. Berbeda dengan tadi, berhentinya darah di waktu subuh, hanya salat subuh yang diqadha atau dilakukan. Berhentinya darah di waktu zuhur, hanya waktu zuhur yang diqadha atau dilakukan. Berhentinya darah di waktu maghrib, hanya salat maghrib yang diqadha atau dilakukan. Tapi kalau berhentinya darah itu di waktu asar atau di waktu isya, saya contohkan, berhentinya darah di waktu asar, maka salat sebelumnya, yakni salat zuhur itu kebawa wajib untuk diqadha. Berhentinya darah di waktu isya,
maka sholat sebelumnya yakni sholat maghrib juga kebawa untuk kewajiban di foto karena paket seperti itu. At-tasi'u utai kang kaping sangat. Jadi kesimpulannya bahwa seorang perempuan yang haid, kalau mulai haidnya itu di waktu zuhur, maka hanya kewajiban mengqadha waktu zuhur itu jika belum sempat sholat. Mulainya haid di waktu asar, maghrib, isya, subuh, jika belum sempat sholat, maka hanya mengqadha sholat yang mulai keluarnya darah saja. Tapi kalau berhentinya darah, lihat, jika di waktu subuh, zuhur, dan maghrib, maka hanya waktu subuh, zuhur, dan maghribnya saja yang diqadha. Tapi kalau berhentinya di waktu asar atau isya, maka sholat sebelumnya juga wajib diqadha. Berhenti darah di waktu asar, zuhur juga wajib diqadha. Berhenti darah di waktu isya, maghribnya juga wajib diqadha. At-tasi'u taikang kaping sanga iku ayya taqida wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Baik, terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf, saya cukupkan untuk pertemuan malam hari ini. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.